Sisekhona mbukeli lapha kwaSibiya eMaphunyu Mungulo. Kukhona intokazi phambi kwami la sicela igama lesibongo Nkosazana. Haleluya bazalwane, Jesu Kristu inkosi. Igama lami ndinguxolelwa ngonzima ifani ndichatile kwaMaholwane. So ndibizwa ngazo zombini. Ndisuka Eastern Cape kwindawo yase King Williamstown. Ndihleli kakhulu kwindawo yase Monti East London. So ndingunzima Maholwane. Into enzekayo mna ndithe ndihleli khona eEastern Cape bendinento nje kungaphakathi yokuba makhe ndihlale nje ndingafundi ndingaphangeli kodwa ndifuna inkosi ndinokutshisekelela inkosi kakhulu. Kube bendihamba ke inkonzo zikhona vele eEastern Cape kodwa kwezi nkonzo bendisiya kuzo bengafumani ukoneliseka emoyeni wami. Ndathi makhe ndizama ukuhlala ngoba anisaqondi ukuthi kwenzeka ntoni ebomini bami. Manisiya kuloo nkonzo leyo ikhona into engagcwalisekiyo kum, kuyashunyayelwa kodwa ikhona lento ingonelisekiyo. Mase ndithathe isigqibo sokuthi ndizokhonza khona ndihleli phansi ekhaya ndinokholo lokuthi inkosi mhlawumbe izandiholela lapho kufuneka ukuthi ndiye khona. Ngoba umthandazo wami yokuba Nkosi ndifuna abantu abazawukhonza ngena ngeqiniso bekumoya, abantu abazokwenza intando yakho. Kuko konke oku ndikuzamile kwezi nkonzo ndihambe kuzo andikakufumani. So Thixo ufuna ndenze ntoni na? Ndafumana khona ke ku-YouTube ubaba uSibiya ethetha ku-YouTube. Ndathi makhe ndimamele ndize kanjalo ke apha ekhaya ndabe sengibona nendodakazi yakhe uThandeka Sibiya noNoxolo. Ndathi ndokuva ubufakazi intshumayelo yabo ndakholiseka kakhulu. Ndabona ukuthi hayi yona ndawo ndifanele ukuba kuyo lena. Kahle kahle eyona nto bendiyifuna ukuthi ndihlanganyele kunye nabazalwane because ndandisoloko ndizibuza ukuba le mpilo le abapostile babeyiphila ibandla elilokuqala yaphelelaphi ngoba andisayiboni. Ngoku ndathi ndokuva ukuthi kukhona indawo ekuthiwa likhaya labafundi kuhlala abazalwane abantu abazimisele ngokufunda ngoKristu. Ndathi yona nto ke ndifunayo le ndeza ke kwikhaya labafundi. Ufike kanjalo la. Kodwa mhlawumbe wena usomunye akukabikho certificate sasishisile. Ndichisile izetiketi ndichise ese-electrical level 3, ndachisa ese-SIRA security, ndachisa ese-mechatronics, ndachisa esika-farming management, ndachisa ese-computer, ndabe sendichisa ndachisa umalusi kube thina sinawo umalusi onguJesu Kristu olungileyo. Ndamtshisa umalusi wami ndabe bezininzi lezi zinto ebendizenza ba no-matric ndisitshisile nazo. Asikhohlanga Malusi nditshisile nayo. Konke nje ebendikwenza bendikwenza ngabo esikolweni ndiye ndabona ukuthi akundincedi into. Bendisoloko ndinombuzo ukuthi le nto ndiyenzayo ndizayi-aplaya phi ebomini bam, ndizayisebenzisa entweni. So bendithi le nto ndiyifundayo zonke into ndizifundayo azincedisani nale ndlela ndifuna ukuphila ngayo le yobuKristu ngoba nangoku ndimkele uJesu Kristu nomsindisi wempilo yami. Ngoku ndithanda ukumkela yena ndaneliseka nguye yena yedwa. Ndithi nokujonga ezi zinto ndizifundayo ziphazamisana necebo likaNkulunkulu. Yazi unenkinga lana ukuthi mhlambe ushise iphepha lebele la phepha lelila ekhanda kusiza ngani? Konke mina bendikufunda bengifundela ukupasa bengekho kum
engqondweni yami. Vele bendingumuntu obengasithandi isikolo, qha kube sifundiswe ukuba xa uya esikolweni uzophumelela, uzofunda, uphangele, ube nemali, yona mpumelelo leyo. Kodwa bendingathandi ngoba bendisoloko ndiphikisana nako nomfundisi ozobe ndifundisa, utishala wam uzothetha, bendisenza i-maths ne-physics. So bethi bayithatha ngento zakasayensi, ndibona ukuthi lezi zinto ziyaphikisana nezibhalo ezingcwele, ilizwi likaNkulunkulu. Kwaye le nto lena ayithethayo yena yinto eyingqondo, imicabango yomntu, into ebhalwe ngumntu ayicingileyo yena ngokwakhe umntu, ayiphefumlelwanga nguNkulunkulu. Kanti zona izibhalo ziphefumlelwe nguNkulunkulu. Litsho ilizwi lithi ilizwi lami lindim ndiliphefumlele. Manje ukuphila kuzophila kanjani ngaphandle kwetifiketi? Ngawo onke amazwi kaNkulunkulu, ngokwenza okulungileyo umuntu uyaphila. Lithi ilizwi ze singakhathazeki ukuba sizonxibani, sizodlani, ngoba yena uNkulunkulu kwayena owadalayo iinyoni, iintaka, uyazondla iintaka. Anisizinyoni. Ngicela ukubuza Nkosazana ukuthi usunesikhathi singakanani ungena kule nkolo yakho? Ndifike apha ekhaya ngoJuni, makuqala uJuni, ndafika nge-10 zikaJuni, kodwa inkosi ndayamkela ngo-2010. Ndakhetha, ndasindiswa. Ekuhambeni kwam le ndlela ndabona ukuba ikhona le nto uNkulunkulu afuna ukuthi ndiyenze, ufuna ndiyiphile le ndlela, ufuna ndiyiphile. Ngoba phaa ezweni nje bendisenza ezaa zinto bendingafithi. Amandla wam, bendisebenza ngamandla wam, ndizama ngokomqondo wam, kodwa ndafeyila, ngiphelelwa ngamandla. Kodwa uNkulunkulu wandiholela ukuthi ngoku kulona unyaka iqiniso mandilifumane lonke liphelele. Ngeke ngezwa ngathi uganile noma ubuganile? Ndiganile. Uthe ubaba ukuphi? Ubaba okwangoku use-Cape Town. Wathini mayezwa le ndaba? Ubaba mayeseyiva le ndaba khange aphikisane nayo kakhulu, kube bendazi ukuthi ndingumntu okholwayo, ndisindisiwe. Kodwa ibimsurprise ngendlela ukuthi abantu abasindisiweyo bayaziwa ukuba baninzi abantu abasindisiwe, kwaye abatshisi izetifiketi, bayafunda, bayaphangela, abadelanga konke. Ngoku ibiyinto entsha leyo yokudela konke. So mna ndabona ukuthi ubaba mandimchazele ukuthi no, bakhona basindisiwe, nami bendisindisiwe for ixesha elide, kodwa ngoku uJesu uthi masizidele thina, simlandele. Uthi ondithandayo makathathe isiphambano anilandele, ondijonge kuKristu. Abazali abadala? Abazali kube bendilithemba kumzali wam, ubaba wasweleka kodwa umama uyaphila. Bendilithemba ke kuye, kodwa ndiye ndahlala naye ndamchazela ukuthi obam ubomi ndibona buphelele kuKristu, ngoba yena ukukuphila ububomi. Ngoku le yoba yena ejonge ukuthi mandiphangele azokwazi ukufumana imali, ndenze izinto, ndiyamchazela nje kakuhle uba ndicela nje ukhonza inkosi. Manje uzoyithola kanjani imali mangasasebenzi? Uyayithola kanjani imali engasekhaya ungasasebenzi? Ndingasasebenzi. Ndiye ndanelizwi elithi ke abangakemi, anizalana nabo, owam umzali nezihlobo zam, nendizalana nabo bonke nje ngaba thetha le nto ndiyithethayo ngendihamba kunye nabo bakholwayo. So bona bazozibonela ukuthi bezokwenza kanjani. Usobalahlile? Hayi, ndidele konke nje. Udele abazali? Ndidele nabazali. Usafika nganami le nkonzo akabadela abazali. Uyabadela kanjani? Ithi inkosi zidele kwawena isiqu esi sakho mawuyithanda. Ukudela nokulahla uyakwazi ukwahlukanisa? Ukulahla uyayilahla into ungazophinda ubuyele kuyo. Andibalahlanga, ndiyabathanda, kodwa ndidelile ukuthi
ungalahlwa abazali kodwa nje uyahlukana nabo kodwa nakhona uma bekhona ngeke bahlukane nabo ngoba phela nabo bafana labo yakubo ekholweni. Ngeke uze uthi udelile hayi ukuthi balahlile. No, okay. No, ngicabanga ukuthi eyami umbuzo iphelile la, ngazi noma khona nokunye okucabangayo okusalayo. And okunye ke bazalwane endiyenza ku endenza ukuthi ndibone ukuthi inene indaba yemfundo kaSathana ndifuna ukuzohlukanisa kunye nezinto zezwe. Inkosi ithe masohlukane, masingathandi ihlabathi nezinto zalo, masohlukane sibe nomohluko kwabehlabathi, sohlukane nezinto zehlabathi. Xa ndijonga ke ukuthi imfundo lena kaSathana, indlela le ekwenziwa ngakhona imfundiso, isilabhasi, indlela okufundiswa ngayo, imfundo esinikwayo iphikisana kakhulu nezibhalo ezingcwele noNkulunkulu. Yonke nje into edaliwe nguNkulunkulu isayensi iyayibetha phandle ukuthi ayiyo. So ndabona ke oko nje mna ngoku isixesha lami elininzi bendichitha esikolweni ndingalali, funeka ndizawubhala ii-exams, ndiyatrosnight koko ndifunda, ndiyanqaya. Ungena kule nkolo nje ubalekela ukulala. Ayolonto kuya kuba khona izigulo ezibakhona ezenzekayo, ube khona ama-depression, ama-anxiety, ngoku uphele ugcina sosebenzisa amapilisi ngenxa njengoba usungene kule nkolo nje ubalekela i-anxiety. Kule nkolo ndingena kube uJesu Kristu yena inguye isango lokungena ezulwini kubaba. Uthi ofuna ukuya kubaba uya ngaye. Ngoku ndingena ke kube ndifuna ubomi obungunaphakade basezulwini, ndingaphelele ezihogweni. Ngiyinhlambunda ukulala. Hallelujah. So ndibonile ukuthi ugula kakhulu ndandihliswa amapilisi e-depression ngenxa yale mfundo le, ngoba funeka ngokwezitandard funeka ungapasi kancinci, funeka ungafeyili, funeka upasile uphume emagqabini, senze i-competition. Ndandipasa kodwa nothi kakhulu. So sizwa le nkolo ke manje. Kube angithi ingqondo yami ikuTristu, yiyo loo nto engakwazi ukubhalansisa. Ingqondo yami ikuTristu kuba ithi inkosi kumele siyithande ngako konke kwethu, ngengqondo, ngenhliziyo, ngamandla, ngemzimba, ngako konke kwethu. So ingqondo yami mna vele uJesu Kristu wayeseyithathile, sendithanda yena, kodwa ngenxa yokuthi ndiphoqelekile ukuthi mandiye esikolweni. Angithi bendithe qala vele bengingasithandi kwasona isikolo. So ndifunde loo nto ukuthi njengoba nje sisihlala ixesha elide phaya, asimina xesha lokuthandaza, asifundi lizwi, asiyidumise inkosi, kanti inkosi ithe isidalele ukuthi siyidumise. Ngoku asiyenzi loo nto leyo, siphikisana necebo layo. So ndabona ukuthi ayi nyhani le nto yemfundo lena inguSathane, ihambelana noNkulunkulu. Mbukeli, before sithathe omunye njengoba sizoshiya usisi silandele somunye, asishone emakethe.